Sira lideransa de'it, boot de'it mak taka ne'e, ami mós lakon ne'e, sira-nia misaun, vizaun ne'e, oinsá ami mós la hatene ne'e, derrepente de'it, ohin vota, ita vota de'it. Iha tanggal 28 vota de'it. Xefe aldeia tuur, se entaun se ami vota de'it, vota Sakuati de'it. Ami lakon ne'e sira tan xefe aldeia nia planu, programa, nia dezenvolvimentu ba be futuru be aldeia ne'e, oinsá ne'e, sira la ko'alia ne'e, oinsá. Pelumenus sira halo kampaña netik. Kampaña ne'e mak sempre iha. Para ami be, ami iha be, bairru-bairru ne'e bele rona sira-nia misaun, vizaun, sira-nia hakarak atu ba oin ne'e sira halo dezenvolvimentu tinan 5 nia laran ne'e, sira oinsá ne'e, ami bele hatene. Agora ida-ne'e derrepente de'it ami ba vota de'it. Oinsá rekomendasaun ba governu? Rekomendasaun sempre adia buat sira-ne'e. Adia sempre estatál sempre halo maneira didi'ak para oinsá atu dezenvolve planu didi'ak para oinsá ne'e bele mobiliza ema atu povu ida atu hili nia direitu ne'e sempre ho mákina, ho arte. Labele hanesan ne'e ita vota arbiru de'it. Ne'e la loos. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.